Pan Aung i sising pawl le KIA i sising pakhat an suaimi paoh i an tactic le an mi biuha maha biuha hi Kawl ralkap nih hin anmah khakha mah bantuk ramlak chuah kha a tak in ral va kah bak kha si. A tak in ral kan va kah i kan kal ah hin Kumando i kan chimhmi hna kha an ti kho man ti kho lo ti kha amah direct bak in Pan Aung nih cun an kan control. Amah headquarter bak cu amah bak nih hin mah hin kan Kachin i kan training si ah mi tu kan ti i san par kan si. Mah kun kuntu ha kal si mi pung ha cu. Ani cu makha a ra thlau hoi ai. A thlau tikah kan va kal ṭhan i an hawile sinah kan lak i map pawl hi heh tiah keimah nih ka bawmh tawn. Hi bomb umnak te hna a dangdang kan hrialnak ah i a bianabia kan kal ko i mahkha ruah sur maw ti sur lo kan ti a van vei than rawl chuan caan te hna a phanh cang tikah hin ruah a han ko mi kha ruah sur maw cu a sur ti ahcun kha rawl chuang u an kan ti. Zeicahtiah ruah sul caan ah hin zei bantuk dah nan cawlcang lai timi pawl zei bantuk thing hi dah nan hman lai ti pawl kha an kan thitternak an zai khawh ning hi acu a han lio ah kha bantuk caan um ko mi Rawl chuan tuah i a sul le cang ah rawl chuan tuah ti khi an zai. Mah kha paw kha he kan tuah. Cu an kan ihter lo. Cun tlawmpal an kan ihter i zanpi ah tho an kan ti in tho i kal kha si ko. Kha vialte kha training zong ah cu kan cawn. Weekend hna cu ka khuaruahhar ngaimi cu Ralkap sakhan khi kan va kal i kah ding khan kan kul dih cang hna. Zing a ceu kan hngak. Mah zing a ceu kan hngah ahhin mah le umnak cio khan zoh cio cu si ko. Kapu ti tikah kah ding khi si tiah khan a caan kha an kan mah a caan lawng cu kan hngak. Kha lio te ni ni tiang ka mitthlam a cuangmi cu Kawl ralkap cu makha hangkaw chin te kha nitlang an to i an tum i hla an sa. Ti an hninak hi tikhin an liang ah aa beimi an um takhan mi aa ve ni tete kan um na he tiah hla te hna sa nitlang te an to hna takhan kan kah cang hna lai ti kha kan ai ngai ngai nain kir u an kan ti ko. Kah lo bak cu an kan kirter i kan zai ning hi khuaruahhar si. Khakha khi commando i a meihnai kha mu an nei ma nei lo ti kha an kan thetnak a rak si a hnupi kan theih thannak ah weekend na cu kan va kal than i an tikhor tlang ah an um cu mu ani ti an thannak tikhor kha zing Zan ahcun kan kal i maka zawn ahcun mah tikhor i ummi tikhor ti a rak thanmi kha nan kah lai. A meithal nan lak lai ti si kaw. Maka kan va kul tiah kan ngaih ngai. Minung pali te khan ra ti then ah ah hihi cu kan vu thuat cang ko lai tiah ka lungchung te khan kaa ngaih ngai i kiaru an kan ti than ko. Makha kan kir tikah zai bu cun kir si i an kan chimhmi cu maka tikhor hi a rak ti an rak thennak a cungah khan a ṭha taktak na kha ani kimpung an rak nei. Maka hei kap hna usalaw hei la sa kan mah kha thih dih ding kha si. Mah pawl hna kha kan i kan thei ti lo. An kan kirtermi kha kha ruangah a si ti te hna kha Sinlim puai kha an kan tuah ṭhan. Kha lengmang ka si tikah ka ruahnak ah hin thlak ah commando hi tin kan va vak i Thlakhat dengmang kan ke in kan kal. Hei chim ko lo ahcun hitin kan zoh i zan ah cun Myitkyina khua te nak khi a lamhlat in kan hmuh cang. Makha maka chungah hin Voikhat cu anmah i an sakhan hitipin bo ah cun ummi cu an rak ra i vei ah hin lo ah me an rak kawl tawn. Mah paoh hin an ṭhuat lai ti si. A tang tiva te ahcun thli tein kan um hna i mah cu maka ahcun kan va bawh hna i minung paruk ma an meh te rak kawlmi cu kan ṭhuat hna meithal kan lak. Mah bak cun kan kir i zarhkhat lawng kan rau. Kan va kalnak in mu, kan va kalnak in atu an headquarter hi zarhkhat ah kan rak phan ko. Kan kal lei tu zeitin dik an kan kal tal i kha an kan thin pah nak khi salai dah ka ti. Ani sau ning hi ni 15 ni 20 dengmang cu kan kal lai dah ka ti. Makha ral kha pakhat nu pakhat ti kha an kan tuah tal i Ba kan vun phak tikah hin anmah Kachin nih hin khi an kan don i kha vialte commando kha training kan pek hna hin ṭha te a awngmi hi 45 lawng an awng. Mah vialte kan kial i an headquarter pi an kan don kha atu tiang ka philh kho lo. Khakha a donghnak bik ahcun Panawngpi cu Hawlhmaipi ah cun kial le a uisung i angki rang dih he a reng a si tikah mah ah khan keimah kha khang an kan ti kanmah hi mu. Eh nang hi pakhat naa tel ko ti ti aa tel ko ka ti. Mah hin mah CNA in kan pu le zong cu an sawm ve hna. Takhan si Kachin ram ah kei hi ka van ṭhatnak cu ral tuk i tei i kial ah hin voi thum bak an ka don an kan don mipi nih hin mu. Khate na si tikah Kachin ram i a lio te i kan umtu ning ca si i mah an kan don ah hin commando training ka vek i ka rak kir ai kanmah atu kan chimmi kanmah i Nora pa kan timi kan tin ta na hin makha kan i kha CNA kha CNA pawl kha Laitlang lei kir ding ti kha thawngpang kan theih i kan i lawm tuk. Mah cun commando training hi ti Raltuk i kan kal ahhin kan hawile hi lam ah kan i tong pah hna. Zeitin oh headquarter an kan hei Laitlang kan tlung cang lai ti khin kan i nuam taktak. Mah cun kei cu an ka la duh ti lo. Kum Laitlang lei kial ding si cang i ti tikah an va chim tikah an duh ti lo kei kha. Ma cu ngaihchia ngai cu ma cu ka tang cang rua lai ka ti. Keimah te lawng cun commando cu mah kha meithal kan vun lak ti kan vun kial tikah khan kai lawm tuk i zei si pua amah commando i a hmuhmi a chimhmi hna training hi anmah atu kanmah training ciang Nora pa kan tin ta hmu nih khan rak ra ta selaw rak kan chim than seh ti si. Kan kial hnga ding ai suh lio si ko caah zeiti kan kial lai ti cu kan theih lo caah khan mah cu training pawl cu va chimh ṭhan ding ah KIO kan headquarter ah ka kial ṭhan i mah khan minung an tampi an chimmi cu hi Chin pa a ra lai commando training a pemi pa a ra lai atu amah nih an chimh hna lai ti kha anmah training saya te chung zongah siseh anmah training a petu Kachin an upa zong kha tete khan an i ngaih ngai. Cun maka Nora pa khua ah hin Nora pa khua ah hin uh, civil ka ti lai cu department phuntling an um tikah kei hi kai training a pe pengmi le cun bawlung chuih lei ah hin ka khan cun ka min a rak thang ngai. An ka rak ngai tuk ve. Ka ca ka ngai tuk ve. Ka phak bak khi khi dawr pawl ti lai cu ani cu dawr ve pipi an si na he tawn i laksawng hna an ka pek i ka phak ṭhan tikah khan ka hei lawm ngai ve i tete kan zeicah ti ahcun atu i mino lei zong kha ka hruai hna an fale he maw. Cun atu bantuk pumhnak lei zong ah hin tete khan ka hruai hna. Pinah atu bantuk puai um tik paoh ah hin ka hruai khawh hna. Cun makai khua khua 12 an sawm hna i maka kan khua Nora pa ahcun ah zei zei biaknak puai dik um mah ahcun khi drama khi piah cio ding si i kei hi Hakha ka um lio ah hin drama piah ah hin kai tel peng. Mah i Li Ing Thawng timi drama kha ka chin ahcun ka chimh hna. Kai kan tintan ah kan tintan ah ka chimh hna i makha mah ka chimhmi hna kha an i zuam tikah mah nih cun fat a hmuh. Kan drama nih cun ka chin ahcun kan i lawm ngai i makha. Cun pakhat cu maka khan Sunday school ka chimh tawn hna le silole ka chin i kha vialte minung khi Lai hla hna ka chimh tawn hna. I kha lio ah atu ka kawipa hi Biak Peng, atu James Biak Peng, Reverend Biak Peng hi kawi fate atu i Hakha a tang rih atu Cung Hu tuihlu sin a tuahmi khi Mangnu Cung Hu khi le kannih hi kan pathum te hi a it pengmi kan si. Atu ramtang ka rat lai zong hi an ka chim hna lo thli te a rami ka si. Mah kha si tikah mah lio ah hin Biakpeng hi Hakha kan um lio te ah hin hla a rak phuah cang. Ani hi kaa theih ning ah tangkua in hla phuah thiam cang. Sunday school hla vialte mah lio kha amah phuahmi lawngte deuh kha kan rak cawnpiak hna i mah a phuahmi ca chuah ding ah hin zan khua hna kan dei tawn. Kha lio ah khatluk khin ca a rak har. A zung kalnak le vei ah khin makha a hla phuahmi khi le i group song i sakmi te hi atu hi um ti lai ma um ti lo dik khi a phaw cung te ah khan amah le keimah le cung hung tete khan hmaan kan i thlai i mah cauk pen te cu kai put ka thingram ah makha atu bantuk hlasak le atu biaknak lei popo ah hin group song te khi eh Kachin ah khan mah te cu kan rak sa tawn hna. Mah cauk te cu Lai ca a phuahmi hla te le Sanun School hla te hna hi anmah KIA ummi anmah tintan ta hi miphun an tling cem mu. Ka chimh hual ko hna, an nuam ngai ve. Kha ban khan Kachin ah hin ka chim duhnak cu Kachin ram ah hin an kan ṭhenmi ah department ah kanmah hi ṭhen in kan si. Si sizung department an um, cun mine department an um, cun sattuai i mu, cun thohlai i sattuai thohlai i cun ah mah department ah cun ralram i ral tumi kip ah kan zoh tik hna ah hin kan rak fit dih. Ka chim duhnak cu kan umnak kip i department le an umnak i raltuknak paoh zong ah kha lio kha kan min a rak ṭha taktak khi si. Ahohmanh khi vei ngaingai i santlai lo ngaingai i kan rak um lo. A ka kip ah khan anmah i bochanmi te ah kan rak tla. Kha si kha a Kachin zong nih an philh khawh lomi si. Training ah dawh meithal kah zuamnak le a khecaw ahcun kanmah Chin lawngte nih kan hmuh cu. Atu mithi pa Ral Ceu Zawma in kan timi hi ka naupa hi Thantlang si i atu cu a thi cang. Training i meithal kah zuam ah dawh a lai bak ah voithum khen cu. A cheu cu Amah veipi khi nganhmi lawngte kan tam ngai. Annih cu a lai bak ah voi thum bak a khenmi Kachin tuanbia um bal lo an ti. Tete khan si i Kachin ram kan rak um lio hi cu a rak ṭhangcho rih lo tikah khin khi a har ngai. Makha kannih cu pakhat cu khang kan i ti tikah anih cu siam bama siseh miphun tling lakah hin an pupa chan hin unau timi hi kanmah na anmah nih khan an rak theih deuh. Kan makha an kan dawt deuh. Chin pawl kha a dang ve ahcun an kan dawt deuh. Ralram kan kal zong ah hin an kan dawt deuh hrimhrim. Mah te khan um i cun anih hi mah lio ah hin cat catang nei hi an tlawm taktak. A fawinak cu motor lam le motor a hmu lomi an tam tuk. Ziat khuate vai si cia. Ani cu a khuate kip hi ko.